Lero panyanso voice box pamene makhala ndithu tikubweretserani maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa Amalawi osiyanasiyana pa nkhani zokhuzana ndi ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso utsogoleri otsatira bwino malamulo kuno kwathu Malawi. Tafuna tikubweretsereni kulankhula kapena kuti kuganiza kwa amangulama. Amangulama akuti olomu atukwane olomu anyoze mufune musafune, koma chilungamo chake ndi chakuti olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino komanso chipani cha Malawi Congress Party MCP akhala akuwina zisankho zimene zikubwera pa 16 September 2025. Ndi modo imeneyi amangulama ndithu atenga nthawi kulongosola zifukwa zimene iwowa akukhulupirira kuti achakwera awinanso. Timadikha limodzi kuti tamvetsere zifukwa zimenezi ndipakamaliza Malawi chonde mwachizolowezi timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mwadzuka bwanji Malawi, mwadzuka bwanji abale anga apa pa Independence Voice. Ndimafuna ndipange analyze pa nkhani zingapo zimene zayankhulidwa apa mawa uno, kongoti nali busy, nali ndi zochitika kumawa kuno, ndimangosatira koma ndifuna ndiyankhule makamaka pa nkhani imene imakambidwa dzulo. Wina wake ineyo ndinanena pamene papa kunena kuti tiyeni tione manambala akalembera amene wayendera. Zilibe kanthu ena ainu muli ndi chizolowezi choyankhula kuti chisiru chimenechi kape ameneyi imeneyo si voti. Tiyeni tipasane ulemu a Malawi. Mu dziko la democracy wina aliyense amakhala ndi mfundo komanso kumangokhala kuunikirana. Tiyankhuleni kuti ndife zisiru chifukwa choti inu simukuwafuna achakwera. Tiyankhuleni kuti ndife zisiru chifukwa choti inu mukuwafuna amuluzi. Kaya tiyankhuleni kuti ifeyo ndi zisiru chifukwa choti inu mukuwafuna apita. Tavomera koma tati tikusimikizireni pano kunena kuti chakwera akuwinaso. Ifeyo ndale sitinayambire pa Facebook, ndale sitinayambire dzulo, ndale tinayamba tili ana. Khadi ya yero imene inabwera muziko kuti agwese kamuzu ma 1992. By that time ndinali ku college, ineyo I was one of them amene ndinatenga makhadi a yero akugulisidwa mobisa. Ndipo munthu amene anandipasa makhadi ameneyo ndi madala akumuzi kwathu anakhalapo MP a Faison Kachala. Amene amapereka makhadi amenewo kumatipasa kunena kuti kunja kuno kukubwera democracy. Makhadi awa muzika wapasa azinzano mmaskulu. Ineyo ndinagawapo makhadi ku college, makhadi a yero ngati simukuziwa. Ena mwangobadwa dzulo mukhoza kumakamba inu ndinu zisiru inu. Ife ndale taziyambira patali. Chipani cha DPP imene chimayamba siku lomwe chimayambalo ine ndinali pompo. Ndipo amene anasankhidwa kukhala secretary general anali Kenneth Khaleng'oma. Mwina mukungoganiza kunena kuti basi amene akungotengera ndale za pa Facebook. Ine siwa ndale za pa Facebook. Ine ndale ndapanga ndayimirapo MP ndikuziwa chimene ndikutanthauza. Nkhani ili apapa ndionena kuti achakwera akuwinaso. Mufune musafune, mubwebwete musabwebwete, munene kuti abera kapena sabera, koma achakwera akuwinaso. Ndale za ku Malawi when it comes to vote sizimayang'ana za economy, sizimayang'ana kuti uyu walimba nsewu, sizimayang'anaso kuti uyu amatikololesa chimanga chambiri, sizimayang'anaso kuti uyuyu amagawa maswiti. Ndale za ku Malawi pa ground anthu amapanga phokoso. Koma when it comes to vote anthu amavota basing on where they are coming from. Zivute zisavute oloti kakamire bwanji sitinganene kuti ndikugawanisa mitundu, koma anthu aku Malawi amavota basing on where they are coming from. And enawo amaonjezera mavote amene akuvoteredwayo. So tengani mawu amenewa. Mbuyo mosemu kunalibe 50+1, ndipo 50+1 amangoti amene wawina ndi amene wapeza mavote ambiri. Ndi zimene zimapangisa advantage ya chipani, zipani zomwe zimachokera kumwera kumawina. Amene anthu amene avotereramo wapeza mavote ochulukirapo kuposiyana ndi nzake, amene yoyo ndi amene amawina. This time around we are going for 50+1. So pamene popo ndi pamene pali masamu. Ndiye behavior
ya Malawi samayang'ana kuti sugar akudula, samayang'ana kuti munthu akumanga misewu, samayang'ana kuti munthu ma transport akudula, samayang'ana kuti munthu amakololesa chimanga. Behavior yawo imakhala kunena kuti munthu yakuchokera dera liti, of which zimene zozo sitingazi chose. Kaya mupita ku America, kaya ku South Africa, kaya ku Botswana, kaya ku Nigeria, kaya kuti kumene kwalembesa anthu ambiri, kapena kumene kukuchokera munthu wawinayo ndi kumene kumakhala kuti anthu amuvotera munthuyo kwambiri. So chimene ndikambira kuti Achakwera kuwinaso nachi, Achakwera amachokera ku Central Region, ndipo chipani chawo cha MCP chinalandidwa ndi chipani cha UDF, ndipo chipani cha UDF chinalamulira dziko la Malawi kunalibe 50+1 koma chimawina, ndipo chipani cha UDF chinaphwasulidwa ndi DPP, that is branch number 1 ya kuchokera chigawo cha kumwera komanso Eastern Region. Nkhani yoti Eastern Region muchipani yangoyamba kumene, koma kumbuyo kuti mangoti Southern Region from Nchewu to Nsanje. Tikachoka pamenepo chipani cha DPP chinaberekaso mwana UTM, ndipo chipani cha UTM chili apo chipani cha DPP chinaberekaso mwana PP, ndipo chipani cha DPP monga chipani choti ndi choukira chinaberekaso mwana chipani cha Nankhumwa. Zipani zonsezi ndi zipani za makadeti, zipani zonsezi ndi za anthu adyera, zipani zonsezi ndi za anthu ansanje, zipani zonsezi ndi zipani zonena kuti anthu ake samagwirizana, region yake ndi anthu osagwirizana. Sopano ine ndikukamba kuti Achakwera awina chifukwa chani? Chiyambire ni matipate ku Malawi anthu apa Central Region sanakhwefuke, sanagawanike, ndipo zimawawa paka na pano kunena kuti anthu akumwera anawalanda udindo umene mwana wawo Hastings Kamuzubanda anali nawo pamene amalamulira ziko. That is number 1. Ndesu pati kafika kumanambala, sisanafika kumanambala ako ndifuna ndikuuzeni chinthu ichi. Kundilande, only ndilande ngati mmakhala kumangochi, kaya kumachinga, kaya kumakhala kudambo lakuti simukuziwako ku Blantyre, koma ndifuna nikukupasani picture imene. Kundilande kuchokera pa Nasolo, kapena ndene kuti kuchokera pa BSS Blantyre Secondary School kupita Newlands, kukafika kwa kumatope, kukafika paka na kumene kuna manga chechi akabusa akambalazaza kumapiri andilande, kukafika paka kuseri huko. Mukayang'ana town yoseja ku Zambia paka kukafika Kayakutu huko malire ndi Nyambadwe. Town imene ijayo ndi yaikulu, ndipo town imene ijayo kumakhala phokoso lochuluka kwambiri pa nkhani ya ndale, ndipo town imene ijayo kuli anthu opambana mwina 2 million, koma tapitani kuma constituency yawo mukapeza kuti anthu amene alembesa sanakwane 200,000, koma kudera limene lija kuli anthu 2 million. So anthu 2 million onsewo akunena kuti ziko sili kuyenda bwino, koma amene anapita kukalembesa ndi anthu osakwana 200,000. Ndipo mwa anthu 200,000 ewo tikhoza kunena kuti half ali ndi zipani zawo, ena ndi a UTM, ena ndi a PP, ena ndi achani, ena ndi achani. So behavior ya anthu apa town amasankha malinga someneyo kumene akuchokera. Chewa amene ali ku Blantyre olanga tata alibe sugar koma sazawasiya Achakwera. Mulomwe amene ali ku Ndilande ngati alibe sugar koma Achakwera sakuwafuna, kapena Achakwera akhoza kuwavotera koma chifukwa kuti iyeyo ndi wakumwera azapangabe chiganizo kuti koma biningo muvotera Peter, kapena ni muvotere Kabambe, kapena ni muvotere Joyce Banda. That means 1.8 million imene anthu akumwera analembesa akhala akunyenyerana makadeti aja kuyambira Joyce Banda khati munena kuti kadeti lesi kandi ndani kifana yeso anali wa DPP ndi amene anayambisa nawo DPP ndi anatuluka mu DPP ali ndi chipani kisaka yasanga neneso zabwino za DPP. Kabambe sanga nene zabwino za DPP zotaonera msonkhano omwe umachitika kumasintha akumuchita ataki anthu akunena kuti Kabambe ndi uje anali kukopereka ndalama kaya kutchali chichiti masintha chanchani. Kabambe anali kumene kujako wooneka ngati konyenchera, amene amaoneka ngati ali ndi molalo ndi gangata. Zinthu zonsezi azikupanga communicate
kuti munthu womvesesa bwino amene anapanga psychology and understanding things osangopanga ndale zonena kuti munthu wangoyambira pa Facebook numati zimene zese zili bwino. Ku Malawi anthu savota chifukwa cha economy baba, zimene zonde muziwe. Si ku America, si ku South Africa. Ku America anthu akamavota sakamba zonena kuti ndizakumangirani bridge ma candidate, sanena kuti ndizakumangirani misewu, sanena amanena ma basics zimene zikumafunika ku moyo wa anthu. Ngati mukumva kuti Trump anabwerera pa mpando, anthu aku America anamuvotera Trump chifukwa chani? Anthu aku America anaona kuti America ikutengedwa kwambiri ndi anthu amayiko ena, ndi anapanga chiganizo nena kuti no apapa timuvotere Trump. Anthu ena akupanga compare za ku America ndi ku Malawi nena kuti yeah Trump wabwerera Mutali Kaso azabwerera. This is useless. So tikukamba za ma figures ndemba tikabwera pa ma figures ndanena kale kunena kuti sitikusankha mitundu koma kuyambira 1994 anthu aku Central Region tingochosapo Lilongwe Urban imene ili ndi anthu amene akuchokera madera osiyana chifukwa ndi town imene mujamo anthu amagawana. That's why nthamene yayo kunali achina Oma kamati ekuba Oma amene uja amawina kumene kuja ko pa Central Region amawina MP wa UDF. Koma madera ena onse imawina ndi Congress, and Congress sinakhalepo masanza. Congress sinakhalepo masanza. Ku parliament kunali aphungu 192. 65% ya aphungu, 55%, 50% ya aphungu amakhala IMCP ndipo sanabwererepo mbuyo. So pano lero tikubwera ndi 50+1 ku Central Region kungochosapo Lilongwe Urban, koma Central Region yonse tikapita ku Kasungu kaya kuti kumene anthu akugulisa Ford akumuchita support chakwera achewa onse amene ali mizi kaya alibe shuga kaya zimezo sakuchita count za economy, iwowo azakhala ndi chiganizo nena kuti tikuvotera mbale wathu kuno. Nanunso anthu akumwera muzaka tikuvotera mbale wathu kuno. That is the politics ya pa Malawi. Komano kumwerako chifukwa cha ntchito zimene achakwera akupanga zina ndi zina, komanso iwo monga ngati munthu kuti ali mboma, anthu ena awiri atatu 9 15 20 25 500 azavotera kuwathandizira anthu amene akuvota ku Central Region. Chifukwa chani? Ku Central Region anthu analembesa 3 point chakuti ndio wina akakunena kuti hayi iwo ulibe nzeru, iwo kuganza kuti anthu onsewo amene anakalembesa ku Central Region ndi amene atapange onse angakawavoterera chakwera. Oh mwangoyamba zilondale ino mwangoyamba zilondale basi ndale za pa Facebook kaya muli ku South Africa kaya muli kuti ndiye mukungoona kunena kuti chifukwa anthu kuliro ku Malawi akubwebweta kuti ati sugar akudula. Politics is numbers. Politics is numbers. It's not about the noise. Pokoso lina lilo, so that's why ndakupasa ni chisanzo chaku Ndilande kunena kuti ku Ndilande kuli anthu 3 million or 1.2 million. Koma amene alembesa ma constituency onse ya ku Ndilande mwina sana kwane 300,000. Ndipo anthu 300,000 noti azagawana. Ndichifukwa yani anthu anapita andi tikapita statistics ikunena kuti anthu Malawi alimo 21 million kandi 22 million. Koma statistics ikusonyeza kuti anthu amene akukwanira zaka zoti akhoza kukavota by 16 September anayenera kukhala 10 point chakuti million. Ndipo mwa anthu 10 point chakuti million amene apanga chiganizo anopita kukalembesa alipo 7.2 million minus 10 million. Masamu onse mukwenera kuti muziya wasatira osangozuka mama kuti apita awina. Peter atawine party. Misonkhano yonse yakupanga chimwendo ija kulilongo yodzaza chonchija anthu onse aja athamanga kamuvotere Peter kuti achakwera agwe. And for your information, misonkhano ya MCP ndakha ndikubwereza kunena kuti misonkhano ya MCP sikumapita ana, samapita ku misonkhano ya MCP anthu kapanga kukaonera entertainment, kukamvesera kutukwana mene ajama mutukwanira John Chilembwe Zulo. Misonkhano ya MCP sikumapita ana. Anthu amene amapita ku misonkhano ya MCP ndi anthu achaonena kuti they are like born again. Tikapita ku church amakhala kuti iwowo achifuna ndithu kuti ineyo ndi wa Yesu. Enawo amakhala kuti afuna ndithu amene amapita ku mzikiti amafuna kuti ifeyo ndi a Muhammad, ifeyo ndi a Yesu.
So behavior ya anthu a MCP ili ngati anthu amene amapita ku mpingo amachita kuganiza kuti ineyo mene ndilili ineyo ndi wachisilamu sindingakambenso za chikhristu. Pamene DPP, UDF ndi zipani zina zonsezi ndi anthu onena kuti zipani zinayamba with disgruntled, chizungu chake tinene choncho. Anthu akuyambisa zipani chifukwa choti cha mtima waliuma wa akuluakulu a zipani zinazo. Those people who are disgruntled akuthandizidwa ndi anthu ena ake amene akupita umene kuchako for entertainment. Amwene MCP simapangisa msonkhano wachibwana andi anthu ake ndi akuluakulu okhaokha. Mukuganiza kuti anthu amene ajawa angangozuka mamawa adapita ku msonkhano wa chimwendo ndi angozuka mamawa kuti panopo titafika munomu chimwendo uja mmene amapangira misonkhano yake chete musiye timuvotera pita chifukwa kuti sitikudya shuga. Mukutaya tuthawe Chakwera akuwinaso according to the statistics imene yakhala ikuchitika mbuyo monsemu. Chakwera akuwina, mutenge mawu amene mufune musafune, munyoze musanyoze, mutukwane musatukwane. Economy kasiri bwino kaili bwino, koma when it comes to politics amwene zili ngati kotolerera mpira. Awondaze oloma players yawo akulephera sangatembenuke mtima kuti tikasapota big bullets. Munthu amene amakonda chipani chake sasintha pali mu stadium. Munthu amene amakonda timu yake sasintha chifukwa ali mu stadium. Sizingatheke. So I know and for sure anthu a Central Region, anthu aku Central Region ndi anthu ena amene akuona zitukuko zomwe akupanga achakwera, ndi anthu ena amene akukwanisidwa ndi zimene akupanga achakwera, ndi anthu ena amene akuona kuti DPP inali chipani choyipa sanga votere chipani cha DPP ndikwasiya achakwera. So with those people in the Central Region monga amakhala intact nthawi zonse, ndiye ena amene atazathandizire ku chigawo chakumwera misonkhano imene akupanga Brown mpinga njira ndi azinzawo. Anthu onse amene akuatolera kumene kujaja akuzaphatikizana malo amozi ndi anthu amene atazavotere achakwera pa Central Region, ndi anthu enanso amene ali ku Northern Region akuzaphatikizana ndi anthu amene atazapange misonkhano pati akuzavotera achakwera pa Central Region. MCP singatuluke mboma zimenezozo ndiye mukutaya nthawi mukunama. Ife tikuyembekeza kuti MCP iloweso mboma ma deep tank amene anatesedwa ndi zipani zina mbuyomu amene amasambisa ng'ombe kaya kuzomba kaya kuti azasegulidweso. My irrigation schemes amene anasekedwa kwa Lamusi kwa senior chief mwambo kuzomba azasegulidweso. Misewu imene ikumangidwa ku Lilongwe ifikeso kuzomba, ifikeso ku Blantyre. Ngati mukuti economy sikuyenda bwino, sugar sakudula, we don't care, we don't mind. Chifukwa ena inu mukubwebweta inu munathawa malo ku Balaka amene anapempha makolo anu kuchokera anasamuka kuzomba ndikukakhala ku Balaka kuti achananga ndi anawo azakhaleni malo munathawa munapita kukamanga nyumba zanu mphepete mwa phiri la Soji. mulibe polima chimanga, mukulipira lendi, mukuchimanga mukuchita kugula, sugar mukugula, chile chichonse chogula ndalama salary ndi ochepa, ndiye mukuona kuti economy ikukuvutani chifukwa choti inuyo munali anthu aulesi. So amene akulimbira ku Malawi panopo sakukamba za economy, mufune musafune achakwera akuwinaso, ndipo ife tikwafunira zabwino kuti awineso. Chifukwa nena kuti ifeyo sugar titakulephera kugula, koma sewatala wochokera kwa governor kupita town ukufunika president amene akufuna chitukuko osati sugar. Iniyo izikambani kuti ife sitikukufunirani zabwino chifukwa kuti simukumwa tii, koma ife tikunena kuti tikufuna chipatala chipezeke every 5 kilometers clinic. Azimayi wa mukamawapasa zimimba azipita ku makliniki. Mutakumwa sugar wanu mukumufunayo each and every day, mukadwala naye sugar muzasowa chipatala chopita chifukwa kuti iniyo mukungofuna kudya. Koma ife we are looking for development. So titukwaneni, tinyozeni, koma ife tipitiriza kunena kuti kuvotera DPP ndi kuvotera manyaka. Kuvotera DPP kulingati kutenga bala limene laya ndi kutenga acid nkuthirapo kuti udulidwe mwendo. Kuvotera DPP mama wakupita kavotera DPP, iweyo ndingati
kutenga mpeni kapena mfuti yoti likale ndi zipolopolo ndi kuyika pa khosi. Ife DPP tinayiona zimene inachita, zimene imapangira Amalawi, zimene amapanga anyamata taone mwana adadi ndi zina zonse zonyasa zimene zinapanga DPP. Inapha anthu ochuluka, inapha banja lina yake ku area 23, inapha Malubino, inapha atumbuka ku Lilongwe, inapha achasowa. Kupha kwa direct kuja osakhala kuti kumangonena mbiri kunena kuti ati anagwesa ndege, koma kunena kuti bingu yokuchita kunena kuti pitani ku misonkhano tikumana kunsewu komweko ndikuwauza apolisi kuti aombereni anthu kumene kukuma live bullets, anthu tikumaphedwa. Mufuna zimene zozo tiyiwale? Sitiyiwala iya, ndipo sitikuyifunanso DPP mu dziko la Malawi. Ndiye khayo amene mutu wake sukugwira bwino akuganiza kuti shuga akhozanso kusika mtengo angapita kukavotera DPP. Ndikutero tu ine Mangulani.